Čo si sa so mnou deje? Už to neudržím, milujem ťa. Si istý? Poznáme sa sotva deň? Je to deň, ale mám pocit, že sa poznáme celé roky. Ako to znie, roky? Hovoríš to každej? Olyan szép szavak, mindenkinek ezt mondod? Nem, ezt a szívemben hordoztam, és most találtam rá bátorságot ezt elmondani. Hogy ismeri fel a nő, hogy igazat mond a férfi? Akkor tehát bízhatok benned? Popozeraj do mojich očí, uvidíš, že to s tobou думам досправді важні. Вір мені. Ніч там не виджу. Досправди там ніч не виджу. Є звичайний хлоп. Takých jak ty spotkałem w życiu setki i każdy miał usta pełne pięknych słów. Widzisz, gdyby było tak jak mówisz, nie stałbym tu za kratami za to, że chciałem cię wyrwać z pazurów wojny. To sa ti ľahko hovorí. To sa ťažko realizuje. Pochop, riskoval som pre teba život. Csak világolsz. Világolok? Nézz ezekre a rácsokra. Olyan erősek, mint a szikla. Nem engednek el. Szerinted én csak világolok? Nem engednek egymáshoz. Представ си, може нас чекать великолепна будучність. Киби ти хотіла, могли ми жити довієдна щасно. Отім ще подумам. Гей, підемо в'єдно на море. Найдемо си яхту, закотвимо десь на пустім острові. Będziemy żyć razem, ty i ja i ty, i będziemy szczęśliwi. Szczęśliwi? Za tymi kratami? Wątpię. Jeszcze nikogo nie kocham tak gorąco. Myslíš to vážne? Naozaj sa ti páčim? S mokrými vlasmi? Ach, ty vlasy. Igen, szerettem egy férfit. Pár éve szétváltunk. Remélem nem baj. Nem, az nem. Néha felhív. To nič. Я хочу з тобою жити. Ak chceš so mnou žiť, musíš uhádnuť hádanku. Čo je to? Je to červené a má to modré oči. Naozaj musím uhádnuť? Áno, musíš.